mencari belum jumpa saja itu. Jadi antara tugasan kita kemungkinan kalau kita berminat, anak-anak muda inilah kita galakkan supaya ada satu kajian yang dilakukan di universiti-universiti. Jadi di sini ada 2-3 orang bersejarah universiti. Orang yang pergi perlu dikenal. Kadang-kadang kita lupa jasanya dalam bentuk ilmiah. Kita hanya membaca sajak-sajak saja. Tapi kita perlu pengkaji yang mengkaji sajak-sajak beliau, ya. Itu kerana kita sini ada Dr. Fadilah, mungkin hebah-hebahkan ke setiap universiti yang ada pengajian sastra dan juga penyiaran tentang antarabangsa. Sebab dunia kemala sudah tercatat di seluruh dunia. Sebut saja siapa kemala di India orang akan kenal. Sebut saja di Uzbekistan kenal, ya. Jadi jaringan-jaringannya kuat sebab dia menulis esei-esei tentang penulis yang dia jumpa. Kita lihat di dalam sastra ada, ya. Itu perlu dikaji oleh anak-anak muda. Semua muda, insya-Allah. Kalau jiwanya bergetar pasti muda, ya. Ustazah, inilah tugas penulis yang kadang-kadang dicurigai oleh para ulama. Alhamdulillah, saya berjumpa seorang ulama di Aceh. Terus terang, waktu itu rambut saya belum lagi berkerudung, hanya baru pergi umrah, jadi belum lagi berkerudung penuh. Tetapi suasana Aceh yang Islami selama ini kita kenal Amir Hamzah. Tapi bila saya sampai di Takengon, di kawasan puncak bukit semacam Bogor, macam penuh dengan daya-daya Islamis yang begitu terbuka pemikiran rakyat. Bagaimana tidak, Ustazah? Saya belum pakai berkerudung, diajak naik ke pentas, duduk di kiri kanan lelaki. Tidak mungkin terjadi di Kuala Lumpur. Paman saya juga lulusan dari Mekah. Cuma dihajarkan saya buku Hamka. Izan Hamka seorang ulama, tapi dia ada seorang penulis. Waktu itu saya tak faham. Rupanya baru saya faham, jangan pinggirkan sastra. Kalau orang marah kamu tidak kuat agama. Melalui agamalah anda menulis sastra yang sejati. Itu kata paman saya. Jadi almarhum ulama besar Aceh, Profesor Ali Hashmi, mengundang saya membaca puisi di depan Masjid Gayo Aceh Tengah. Dengan memakai skirt, rambut belum berkerudung. Saya kebentar, Pak Profesor, saya tidak bawa selendang hari ini, Pak. Tapi kita sembahyang hari Jumaat ada untuk lelaki. Tidak, ada ruang untuk perempuan sembahyang Jumaat. Jadi Aceh ini lebih terbuka, ada ruang untuk perempuan. Apa katanya? Dengan setengah jenaka, scarf yang di leher Siti itu jadikan kerudung. Lepas tu dia lihat kaki saya. Anda bersarung kaki warna biru. Waktu itu fashion lah, ada warna sarung kaki seperti panjang biru dan dengan panjang. Silakan baca puisi, cintalah puisi demi Allah, demi Tuhan yang Maha Kuasa. Saya yang takut dengan ulama, tidak jumpa ulama, rupanya pertemuan pertama kali dengan Hamka waktu usia 16 tahun. Bergelora kembali. Waktu itu kita baru baik dengan Indonesia selepas konfrontasi. Hamka dituduh menyeleweng dengan kerajaannya dan mendapat sokongan dari Tengku Abdul Rahman. Padahal tidak, ya. Tapi lepas konfrontasi, Tengku undang dia dan memberi ceramah di Stadium Merdeka. Seorang gadis yang berani. Waktu itu kita dah pakai skirt di Ustazah, tapi tetap lengan panjang, tetap pakai stukin panjang. Saya jumpa ulama, tidak tahu dari mana. Sebab saya tahu rumah penuh buku-buku ulama. Jadi seperti yang dikatakan oleh pensyarah kita, kalau kita ikut pelajaran agama, kita tahu Bismillahirrahmanirrahim itu sudah memberi getaran kepada kita. Apalagi kalimah-kalimah Allah itu sendiri, Alif Lam Lam Ha. Dan ayah saya menjadikan syair dengan Alif Lam Lam Ha. Dia tak bunyikan Allah, Alif Lam Lam Ha. Apa dia? Allah. Bayangkan 30 orang murid yang nyebut Allah. Waktu tu usia saya baru 10 tahun. Tapi bila bertemu dengan Pak Hamka, saya mendapat jawapan, seni budaya itu anugerah Allah, bagaimana kita melaluinya demi jalan Allah. Jadi tadi kita dah dengar cerita tentang Kemala. Inilah tujuan kita sebenarnya. Mungkin ada ruang kecil yang boleh kita datangi untuk menyusun karya-karya
Kemala. Projek ini insya-Allah kita lakukan, saya sebagai Profesor Anjung di UPM, Fadilah, Dr. Fadilah boleh sampaikan dengan dekan lama balik menjadi dekan, alhamdulillah. Dan kita boleh berpindah-pindah. Kita boleh berada di tempat Dr. Asia, boleh masing-masing ada kumpulan kecil-kecilnya. Itu juga yang pernah dirindui oleh Kemala. Tapi dia kesal, saya lambat mendapat ijazah doktorat. Saya dah tua, saya tidak ada student di kampus. Tetapi dengan menumbuhkan nomera, dia mempunyai sambutan sarjana-sarjana. Itu tugas kawan-kawan kita yang ada di kampus. InsyaAllah itulah pertemuan kita petang ini. Masing-masing sudah tahu pun cerita-ceritanya dengan sokongan dari pustaka. Dengan sokongan-sokongan kawan yang hadir hari ini, masing-masing ada tugas yang tersendiri untuk menzahirkan apa yang kita rindu. Sebuah buku, sebuah rencana. Sekarang esei oleh Kemala sudah tidak ada lagi. Tapi saya sudah bisikkan dengan Fadli, ketua editor. Mungkin ada cebisan-cebisan satu halaman, nota-nota pendek yang anda kenali tentang Kemala. Nanti kita minta berbincang dengan Dewan Bahasa, kita minta sokongan sastra negara, tidak sekalinya kita, tapi Dr. Muhammad pun dah saya bisikkan tadi, kita beri peluang. Mungkin pelajar-pelajar kampus kita kata ruang. Kita usahakan ada satu kolom dari pelajar-pelajar kampus kita, peringkat master atau peringkat PhD, jangan luaskan. Itu rindu Kemala. Dia hanya menumpang di UPM lama dan dia rasa gembira dia diterima sebagai seorang pensyarah di UPM. Itulah emawan yang rasa rindu pada pendidikan, dan itulah yang dilakukan oleh Kemala. Alhamdulillah, saya kira dengan rasa gembira, yang sayu, yang sedih, itu kumpulkan menjadi kebahagiaan abadi kerana Allah menemukan kita di sini. Tanpa ini mungkin kita tidak dapat bertemu. Allah juga yang mengizinkan kita bertemu. Kerana duri dan onak pada peringkat permulaan memang itu kita lihat tadi Dr. Asyah menangis. Tapi itu dugaan Tuhan. Kita dapat tempat yang indah di sini. Terima kasih kepada Dewan Bahasa dan Pustaka. Alhamdulillah, dengan rasa bahagia dan gembira, syukur pada Ilahi, saya resmikan acara kita petang ini. Semoga direstui oleh Ilahi. Allahu Akbar. Allahu Akbar.